Shalom, lokrai dia sarani osana hutu makana Jesus adomi nebe kwalker ya fatin nebe de ohin lokrai mana kidane ita hasuru mal fali leu si medsos sidane atau halau itania kultu makain bye mesmo leu si media sosial idane ami espera katak itania liturgia hosana tegilau na fatin kultu umakai ba sarani ami espera katak ita hutu ohi para ho family hutu hodi tuir kultu umakai nirene atau na fatin ita aprende ita ronda na imaroma kenia liafuan santo hodi leno itanian fuan itanian moris atau none ita sempre hakat moris idane iha dalanos molok ita le no rona explicação na moroma ni alia fuan idane ma ita halo oração na Jesus amin ya sefi igreja. Amin ya aman santo, aman diak, ami hato amin ya agradece, obrigado, tanpa lokrai kirane ami ya fatin kirane. Odi hato o itabot niya liafuan santo, ba itabot niya sarani sira hosana. Iha sirnya uma o iha fatin nebedit. Ami usu itabot yang perdamba amin ya salah. Nebe ami halo onali usi amin ya hanuin. Amin ya liafuano amin ya hal-hal. Fo perdamba amin naib. Atau nune amin ya moris. Liliu itabot niya liafuan santo nebe ami hato o bele serve iha itabot niya futarawin o bensamba ami hotu o bensamba sarani sira iha fati nebe deit no bele hakmatek khodi tuir rona kultu umakain edane Hodi na Jesus Kristus dia fuan moris ni naran. Ami harohan. Amin. Reflexão kultu umakain. Ohin italeho si Segundo Korintus capítulo 1 resentolo verso ida atau verso 1. Ho liafuan bahasa Indonesia nebe hatete hanesane nasihat terakhir ini adalah untuk ketiga kalinya aku datang kepada kamu baru dengan keterangan 2 atau 3 orang saksi suatu perkara sah kepada mereka yang di masa yang lampau berbuat dosa dan kepada semua orang lain telah aku katakan terlebih dahulu dan aku akan mengatakannya sekali lagi sekarang pada waktu aku berjauhan dengan kamu tepat seperti pada waktu kedatanganku kedua kalinya bahwa aku tidak akan menyayangkan mereka pada waktu aku datang lagi. Karena kamu ingin suatu bukti bahwa Kristus berkata-kata dengan perantaraan aku. Dan ia tidak lemah terhadap kamu, melainkan berkuasa di tengah-tengah kamu. Karena sekalipun ia telah disalibkan oleh karena kelemahan,
namun ia hidup karena kuasa Allah. Memang kami adalah lemah di dalam Dia, tetapi kami akan hidup bersama-sama dengan Dia untuk kamu karena kuasa Allah. Ujilah dirimu sendiri, apakah kamu tetap tegar di dalam iman. Selidikilah dirimu, apakah kamu tidak yakin akan dirimu bahwa Kristus Yesus ada di dalam diri kamu? Sebab jika tidak demikian, kamu tidak tahan uji. Tetapi aku harap bahwa kamu tahu bahwa bukan kami yang tidak tahan uji. Kami berdoa kepada Allah agar kamu jangan berbuat jahat, bukan karena supaya kami ternyata tahan uji, melainkan supaya kamu ini boleh berbuat apa yang baik, sekalipun kami berdiri tampaknya tidak tahan uji. Karena kami tidak dapat berbuat apa-apa melawan kebenaran. Yang dapat kami perbuat ialah untuk kebenaran. Sebab kami bersukacita apabila kami lemah dan kamu kuat. Dan inilah yang kami doakan, yaitu supaya kamu menjadi sempurna. Itulah sebabnya sekali ini aku menulis kepada kamu ketika aku berjauhan dengan kamu, supaya bila aku berada di tengah-tengah kamu, aku tidak terpaksa bertindak keras menurut kuasa yang dianugerahkan Tuhan kepadaku untuk membangun dan bukan untuk meruntuhkan. Idane maka naing maromak ni ang leafuan santo, haksolok ba itahutu na berona no aplika naing maromak ni ang leafuan iha itan yang Boris loron baloron. Inan aman sira maknain Jesus hadomi, naing maromak ni ang leafuan idane hotema halobal ya los. In general, ita eman humano sempre hanuin katak itane ema los. Atusay eman eme los no perfeito ba ema seluk hanesan ansioso. Ema pessoal ida. La hija ema ida gosta ou simu sekarik ema selok dehania ema at o ema lalos. No problema barak musu wen hira iha ema balon hatete ba ema selok o moris lalos. O la honesto. Nebe ni arrohan maka konflito. Historia malo. No ikusli maka itan niya relasyon sosial na belkoto. Hirus malo. To baku malo ta. Inan aman sira maknain Jesus adomi. Iha visita primeiro basarani iha Corintus. São Paulo hari jemaat no hela iha neba durante tinan ida no fulanem. Tuir kisah para rasul kapitulo sanure singwalo verso sanure singida. Visita segundo nia lakleur. No momento ne São Paulo prepara hela nia visita badatuluk nia. Visita badatuluk atu hatudo basarani sira ya Corintus. Kona ba poder evangelização kusinay maromak nebe nia São Paulo.
simuona o hetan ona usinai maroma. Karik sarani Korintus hare saumpolo fraku liu hanesan ema santuida. Saumpolo mos nervos tan badalar rua ona nia bahya Korintus hari jemaat no visita sira no hanorin evangeliu kona ba o insa muris hanesa ema Kristaun. Mai be faktus katak se ema barak maka kribinia kritika nia no halo presaung bania anesan ema mauluhi ida kalau ita hare iha kapitul sanur reserua vers sanur resenen saumpulu desafio kata se pessoal jemaat barak maka se muris ia salah no pecado nia larang sarane barak makse larang ak sarane barak maklaya moral laya respeto tanpane saubulo desafio sira hodi kokos sira nia an rasik karisya metin iha fe bana Jesus Kristus. Dia sinyal maka karik Kristus iha seren yang fuan. São Paulo hakarak desenvolve jemaat Korintus sai jemaat nebe perfeito. Sira barak makriko ona. Sarane sira barak matene kona. Nomo sira barak makahetan ona bensaun Espírito Santo niang. Quando ita leho si 1 Coríntios capítulo 4 verso 7. Mai be toir São Paulo katak sirane sidau perfeito. Dan mane São Paulo duru sira atu luta navaten. Inan aman sira maknai Jesus adomi. Pangsalasaung São Paulo niang iha leitura idane au fahe ba parte tolu maka hanesan parte primero disiplina spiritual nebe persija halao atunone itan yang spiritual bela saudável no forte. Ia verso 5 atete kanak koko onya an rasik karik imi se mitin iha fe hareba an rasik karik imi lafiar ba imi nia an rasik kata Jesus Kristus iha imi nia fuan tanpa se la hanesane imi la tahan hasoro tentasau. Qualquer ita ema cristão tem que koko nia an rasik tem que avalia nia an rasik atau decide kata karik nia sehela ia Kristus karik nia se depende nia salvação. La ia ciência ida importância leu ba ema fierna en sira ho claro ho que pastian kata sira compre ba Boris Rohan like niam São Paulo husi basarani sira ia Korintus atau nafatin korajem basiran yang an rasik doke tau deit lia ba emaselo halo hoax halo lia fuan falsu loro lia tun sai lalos tan batuir São Paulo
coragem ba ang rasik importância liu ia desenvolvimento vida espiritual niya. Wain hira emaida barani coragem ba niya ang rasik significa niya barani hare kondisão moris sa nesan baindek inclui honia fraqueja rasik. O hatete lolos kona ba fraqueja ne benia iha. Ema humano bele hare no nakloke ba na imaromak ne be hare ba ni afuan. Eksemplo bay ita bele hatete emasiluk o emasiluk bele hatete ida o emasiluk bele hatete emasiluk ne be ita rona. Ita bot ladung sensitivo. Tur haware ita bot fraku. Ita bot haware la ia vida moris ida. O ita bot ema baik ida. Ida ne exemplo. Nebe ita bele hato ba emasiluk o emasiluk bele hato ba ita. Ya ita ema barak liu matenek halo avalia ba emasiluk. Ba be ita nia moris doke ba ita nia rasik. Maluk sarane sira makna Jesus hadome. Mai ita habarak tempo hori reflecta ita nia rasik. Atunone ita bele cuidado no mos tolera ba emaseluk. Emanebe bebek pronto avalia dia fuan no hahalok. Iha loron. Hanesan mos emanebe badina samos nia uma usirai raho no leksu. Ita nia fuan mos wain hira ita pronto hamos na faten. Hamutu honai maroma. Badinas na fatin halo korezaum baan rasik. Tanba ema ne bebek halo korajem ba ema selok no barok hadia nia pekado sira nia lahak matek iha nia moris. Mai be ema ne be hatene halo komunikasaum honia rasik no bebek introspeksão ba nia fraqueja o nia força nia fazer controla nia ar. Inan aman sira irmão sira mengenai Jesus adomi. Ida parte segundo. Wain hira ita bot la bele ona sadere ba sede iha mundo idane. Sadere ba Kristus nebe força ba ita bot nia moris. Iha verso hitu saum palilu kulia makas kona ba oração. Ami reja banai maroma. Atu imi labele halubuatat. Atu parbele tahan bate tasan sira. Mabe atu imi bele halubuat nebe diak. Mesmo ami rasi kelabele tahan bate tasan sira. Orasaung hanesan forsa bot ida. Nebe bele hala mudança ba itania moris. Mudança ba itania atitude. Mudança ba itania sentimento los. Kalalos. Mudança ba itania relação social. No mudança ba itania dignidade moros absolute.
Oração bele lori milagre no esperança ia itania moris. Oração bele manan ba itania fua nebe los. Itania fua nebe tos. Harahun itania halok atsira. No bele lori ita basically una Jesus Kristus hanesan ayahum ba moris idane. Livrai David halo oração efetivo dal hitu lorong ida. Na Jesus halo oração dal tolo lorong ida. Ia tempo karan molok descansa. Tempo nebe hak mate. Ia madrugada molok sai husi fatin toba. Tempo nebe se silencia. No ia lorong meu dia. Tempo nebe kolen. O insaho ita. Parte da tolok niyang luta ba realiza lia los iha muris idane. Ia verso 8 São Paulo hatete katak tanba ami labele halo buat ira kontra lia los. Buat nebe ami bele halo makabal lia los. Ina ama makna Jesus hadomi. Moris nebelos, honesto, se sain hasen desafio bot basara ni sira ya Korintos. Buat nebe vital, ia moris emakistansia maklialos no honesto. Babe São Paulo hare kata kondisang idane sidauk dok, sedok, husi ema Kristaun sira ya Korintos. Sakrifisio nebe São Paulo hetan ia serviço evangelho nia. Atu atingi more Kristian nia nebe resposta hanesan ema lohidor, ema buka oin, ema buka sorti. Ita leu si capítulo sanures 9 verso sanures 9 sanures itu. Inan aman sira maknain di hadomi. Ita halaona kasidau kultura korazem. Ia itania rasik lorong balorong. Karik itania halok kredit moris emasiluk niya. No hirus wain hira emasiluk korazem ba itania an. Mai ba. Habarak tempo hodi hare klian ba itania moris. Atu nene ita bele cuidado no tolera ba emaselu. Ema nebe badina salokorazem bania fuan cualquier tempo. Hanesan ema nebe badina samos umalaran userai rahun. No lisu. Itania fuan mos bele mos. Wain hira ita pronto atu hamos hamoto na maromak. Wain hira ita berani hare kalian baan rasik. Huan husi moris nembe diak sesai husi itania an rasik. Maiba ita hadok an husi attitude husi moris nebe lalos. Moris nebe halakon emaseruk ne dereitu. Moris nebe la perfeitu tidak terpuji. Ita nurar sarane eba Kristaon nai maromak ne oang. Haturu itania moris hanesan na Roman homasin. Atu nane moris ema Kristaon sira. Ia valor. Ia dignidade pa ema selo. Hanesan nai maromak ne hakarak. Atu nune moris ia familia. Moris ia ambiente lingkungan nebe ita iha. Moris nebe ia faten servisu. Moris cualquier ia faten publik nebe deit.
ita belesai bensau ba emaselo. Ikus liu inan aman sira irmau ba sira maka nain Jesus sadomi hak solok pa luta na fatin baitan yang moris atau belesai perfeito neunida laranida hanoinida no moris ihadame maromak nian no maromak se acompaña na fatin ida. Amin. Mai talo rasa. Obrigado manay maromak. Itabot niya liya Fuan Santo. Nebe ami aprende ona liu si segundo Korintus sanulu resentolo verso ida to sanulu. Ami aprende kono ba moris olia los. Ami reconhece ami ni ahan katak dala barak. Ami monu iha salah. Dala barak ami la hala utuiri tabot ya hakarak. Dala barak ami la sai sasin, sai naroman, sai masin bae maselo. Tan banenay obrigado bo itabot niya liya Fuan Santo. Prega ba amin niya Fuan, amin niya Hanoin, amin niya Moris irene. Atu sai ba matadalan niya amin niya Moris. Atu none amin niya Moris ne iha valor, iha dignidade, iha Moris, iha mundo idane. Hori na Jesus Kristus niya naran ami harohan. Amin.